kembali lagi ke channel YouTube saya, KRISNA DINATA. Hari ini saya mau mencoba makan mie samyang guys, yang super hot. Kira-kira ini bibirku nih sampai meleleh tidak makan mie samyang itu. Ikuti terus ya video saya ya guys, oke? Ini mie samyangnya ya guys. Kita mau mencoba dulu ya mie samyangnya ini. Kira-kira hot tidak di bibir saya ini ya guys. Lihat ini guys, sudah merah-merah, tambah cabai, tambah ayam crispy guys. Kita coba ya guys. Duh, mie-nya ini super hot guys. Hot betul guys, hot. Guys ya, mie samyangnya. Nice guys. Aduh guys, ini betul-betul kita coba ayamnya lagi guys. Dicampur dengan ayam crispy-nya. Ini guys ya, sampai di tenggorokanku ini rasanya guys. Maaf ya guys, belepotan. Aduh, pedis guys. Lihat guys deh, keringatku udah. Ayamnya guys. Ini guys ya.
kita makan ayamnya guys. Minyak ini super hot kali guys. Pedas sekali guys. Guys, mie samyang yang tadi saya makan rasanya itu hot guys. Kalian juga bisa beli itu di Alfamidi terdekat ya guys. Itu sekitaran harganya itu 19 ribuan aja guys. Sekian dulu ya guys video dari saya. Jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube-nya KRISNA DINATA. Selamat malam, dadah.